В бой! В бой! Бой начинается. Уничтожен. Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Наводчик контужен. Разброс увеличивается. Бой. Бой начинается. Пробитие. Пробитие. Танк уничтожен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Бой начинается. Мехвод контужен. Скорость уничтожен. Можно ехать. Танк уничтожен. Бой начинается. Движение невозможно.